kan nou ti ena nef sesion, se pa 10 sesion travay, me nou resi fer enn akor istorik. Kifer mo dir istorik? Parski mo fer zot rapel, an 1936, Parti Travayis ti ne pou defann bann san vwa, pou defann klas ouvriyer, pou defann bann lese pou kont, pou defann bann inzistis. Se sa ki amenn kreasion Parti Travayis an 1936. Parti Travayis ti inkarn larezistans an 36. Finn enn long konba ziska eleksion 1967, ki nou gagn nou liberasion, Parti Travayis, CAM, IFB, sou bann parti de lindepandans, nou gagn nou liberte. Apre sa, mo bizin dir, dan lezane 70, le MMM, sou linpilsion sirtou de kamarad Paul Bérenger, repran le mem konba ki Parti Travayis ti koumanse. Se enn kontiniasion di konba di Parti Travayis. E azordi, avek Rezistans e Alternativ, pou ki nou finn touzour ena boukou de sinpati, malgre nou pa ansam, zot finn touzour defann laklas ouvriyer e bann koz ki e Parti Travayis e MMM e linite de Morisien, pou pans an term de Morisien. Nouvo Demokrat, bann vre eritie de Sir Gaëtan Duval, ki li osi finn zwe enn rol predominan dan devlopman nou pei e dan zistis sosial. Seki fer mo dir, sa akor la, se enn akor istorik. Parski li al dan le sans de listwar. Yer, mo'nn reyni mo biro politik ek lexekitif. Nou'nn explik zot an detay seki nou pe fer, seki nou'nn fer, e mo'nn explik sa lakor istorik la avek nou vizion komin, avek nou bi komin. Mo bizin dir, lexekitif Parti Travayis finn aprouv linanimite. Kat parti ki finn ne dan lopozision, ki finn fer enn lalians istorik, alor ki devan nou, nou ena enn parti ki ne dan pouvwar. Mo remersie tou nou bann partner pou zot determinasion, pou sa objektif ki nou ena la, se sov nou pei de sa bann mafiosi, gang de mafiosi ki akapar nou pei. Nou objektif, se sa. Se redonn sans nou pei, redres nou pei, redres nou lekonomi, redonn nou bann institision zot lindepandans ki pena zordi. Mo dir zot, ralie nou, vinn rezwenn nou dan Lalians di Sanzman. Lavenir, se avek nou. E nou bizin dir ki ena plas pou tou dimoun. Tou dimoun de bonn volonte. E kouma nou, mo abitie dir souvan, nou kapav ena diferan lekol de panse. Me le pli inportan, se ki nou bizin get nou pei avan tou. E seki fer nou lafors, sa lekip de laviktwar la, sa lekip de Lalians di Sanzman la, se lafason ki nou fer politik. E mo kone ki bann Morisien, Morisienn, inn fini pran zot desizion kelkepar. Seki nou kapav apel lavwa de lazenes dan sa lalians la. Ranforsi lavwa de lazenes, ranforsi seki nou kapav apel the digital generation dan sa lalians la. E Navin Ramgoolam e Paul Bérenger finn montre sa kapasite la. E mo krwar se enn tre, tre bon sign, parski bann zenn, bann thinking citizen, bann dimoun morisien ki pe panse, ki pe reflesi, inn anvi trouv sanzman la avan mem ki eleksion vini. E sa lakor zordi la, nou bizin sitie li dan sa kontex la. Pa zis lavwa de lazenes, me lavwa de tou bann valer ki cherir par lepep morisien. Lepep morisien, li cherir o pli profon de limem bann valer di morisianism. E sa, li pe ranforsi, li pe integre dan Lalians di Sanzman atraver Rezistans ek Alternativ, ki koni pou 18 e 18 an konba lor lanesesite ki dan sistem elektoral nou azir e nou pans kouma enn Morisien e rekonet lidantite morisienn dan le sistem elektoral e dan le pei. Sa dispozision ki bann lider inn montre, li osi, inn montre ki pou premie fwa dan enn lakor elektoral, ena enn santralite lor lakestion ekolozik. Se deziem gran valer ki isi de bann konba ki Rezistans inn amene, me bann valer ki defann par boukou Morisien zordi, boukou. Lekolozi pe integre atraver lapropozision pou inklir le drwa de lanatir dan lakonstitision e dan le sistem ziridik morisien. Se enn breakthrough istorik ki zame personn inn propoze dan sistem politik morisien e dan kad enn manifes elektoral. San exazerasion, li vreman enn zour tre inportan pou nou pei. Bravo a tou dimoun konserne. Mo ti dir, si nou pa reisi tom dakor avek Rezistans e Alternativ, mo ti dir, mo ti pou bien, bien tris. Donk, li lozik ki mo bien, bien ere ki nou'nn ariv a enn konklizion e ki azordi la nou pe signe. Nou pou sign enn lakor, nou pou distribie sa lakor la, e lakor la, kouma Ashok fek explike, zot pou trouve, lakor elektoral, li kontenir enn bonn doz bann pwin fondamantal de nou program, ki dan kelke tan, nou gagn enn ebos, enn draft, Rezistans e Alternativ osi, nou touletrwa, nou pou travay lor la, me deza dan sa lakor elektoral la, ena enn bonn doz bann pwin esansiel de nou program. Alor, eyan di sa, be, nou kamarad Parapen pe al dan nimero 1, dan lasirkonskripsion nimero 1. Nou pou enn lekip, nou pou travay an ekip. Nou pou bizin balie karo dan nimero 1. Me mo kone, si nou pa dir kiksoz, zot pou poz kestion. Donk, nou prefer vinn delavan noumem. Bon, ena Fabrice David, ena nou kamarad Parapen, abe, ena e Ariane Navarre-Marie e Jasmine Toulouse. Alor, zot le kone, me pa tro prese. Me mo kapav dir zot, apar Kougan Parapen e Fabrice David, Ariane Navarre-Marie pou kandida dan nimero 1. Ki to pe fer nou sign ar lang rouz?